หลังจากออกบิณฑบาตหรือว่ามาฉันเช้าแล้วเนาะ ก็กิจวัตรของตัวนี้เนาะ สิประมาณนี้เนาะ เรียนหนังสือ ศึกษาร่ำเรียน โต๊ะปึ้มเจ้าเด้ล่ะ หืม บ่มี คือว่าบ่มี มีแล้วเหรอ มีหยัง ติดตุ่มขึ้นมา เรียกตุ่มพอก่อน ติดตุ่มขึ้นมา กูอินเตอร์นำเพิ่น บ่อ่านหยังน่ะ หืม กูอินเตอร์ว่าสิ ก็อินเตอร์ก็หยัง อ่านหยัง เรียนบ่ฮอดบทใดล่ะ บ่ฮู้คือกัน ชยันโตบ่ จบอยู่บ่ บ่ Jayanto bodhiyā mūle บ่ต้องใส่ปึ้มติ เอาเบิ่ง หันท่องเบิ่ง ได้ Jayanto น่ะได้ เออ เอาลองเบิ่ง Jayanto bodhiyā mūle มึงแง่งแง่งบ่ได้ยิน โอ้ย เอา แห้งแห้งแห้ง เดี๋ยวสิไปลงสัพพะพุทธาเด้ Nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. เบี้ยงเอามาต่อ เบี้ยง Kāyakammaṃ vācākammaṃ มา มา มาเอาทุกขปตาจันต่อ จักหน่อยต่อนี่ Manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe อายุดอกพุทธหาสิบเดือน padakkhiṇe. ทุกขปตาต่อ เอาดีๆ เอาดีๆ บ่ได้ยิน Dukkhappattā ca niddukkhā, ajjhapattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu. สาธุ อ่านบทใดล่ะบัดนี้ คือเฮ็ดจั่งซั้นล่ะบัดนี้ มันให้บท บทใดวะเจ้า ฮะ อ่านบทใดใด เฮียนฮอดบทใด คือมาอ่านจั่งซี้ มันแม่นอยู่บ่ แม่น อ้าว มันจะสิเฮ็ด มันแม่น มันแม่นอยู่บ่ แม่น ขนาดอ่านพวกกันของมึงยังบ่ลง คือบ่ได้ยินเสียง Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena imaṃ tānaṃ Buddharatanaṃ. เออ buddharatanaṃ เนาะ อ่านมั่วตาบอดได้เด้อ ก็บ่ถืก เอาเบิ่งราชโต หลวงพี่ใหญ่ ลุงน่ะ มาฮอดวัดมันรีบเลยมึง เอาเบิ่งราชโตจักหน่อยหนึ่ง เอาดูราชโต โตวา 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 อันนั้นก็โตวา อันนี้ก็โตวา ไปอาบน้ำก็โตวา ไปนอนก็โตวา ว่าซี่ ฉันข้าวก็โตวา ว่าซี่ Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato เนาะ vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā เนี่ย อู้หู หมดเลยเหรอ Pāramī Mahāparittagge citto cariyapattā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ upasampada kevalavijjāya sabbaññutaṃ ñāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhamme sattappubbe buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu ñāṇarattiṃ paṭisaṅkhāto āyasmā ānandatthero viya พระหงสาสาเบิ่งหั่นเบี้ยง Upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu เราบ่อ่าน ขนาดบ่อ่านเรา แล้วอ่าน เราอ่าน เราอีอ่าน แต่อ่าน เราอ่าน ພະຫູສານສານະ ບໍ່ ລາວວ່າອີ່ອ່ານ ລາວບໍ່ຢາກອ່ານ ລາວວ່າອ່ານນະ ອ່ານ itipi so ນີ້ ຮຽນພະຫຸງກ່ອນ ຈັ່ງຍາກ ສົມຍາກກ່ອນ. Bahuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ. Itipi so ຈື່ເອົາກໍໄດ້. ນັ້ນແຫຼະ mitasāvudhantaṃ ແຕັບ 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 ແຕັບ.